Sorry nih, telat tadi macet. Gak apa-apa kok. Belum lama, baru nyampe juga. Beneran baru sampai? Aduh, kasihan. Kok kita so buru-buru lah. Mar, jadi Kang beli sepatu atau selop atau apa sih? Selop sendal ya? Jadi soalnya emang sekarang ibu lagi butuhnya sendal. Oh, jadi sendal. Ya udah, yuk. Ayo. Dewekan baik. Dia lagi nungguin Yohana, nggak datang-datang. Coba telepon. Udah, dia nggak angkat. Nih, WA-nya juga nggak dibalas-balas. Emang ada perlu apa sih sama Yohana? Kepo. Hai. Ayo Bu, naik. Oh iya Ben, selamat ya. Makasih, kan berkat kamu juga udah bantuin aku. Berkat kamu lah, karena kamu udah kerja keras, berusaha keras. Oh ya, tangan kamu gimana? Masih sakit sih, cuman udah bisa bergerak sedikit lah, lumayan. Alhamdulillah. Ya udah, terus kita mau kemana? Kuburan. Astagfirullahaladzim, serius Bun? Ini tujuannya dekat kuburan yang gede itu loh. Oh, ya udah, hati-hati ya Bun. Semoga selamat sampai tujuan. Iya, makasih. Oh iya, gue mau titip pesen ya. Pesan apa? Ini ntar kalau ketemu Yohana, bilang suruh bales WA. Ya, Inyong ntar sampein ke Yohana. Pesan kamu nggak dilebihin, nggak dikurangin. Oke? Oke, makasih. Ya, hati-hati Bon. Iya. Ya, udah tuh jangan main game atuh. Apaan sih? Kamu udah punya informasi terbaru apa tentang Miss Bonita? Kang Amin, kalau mau info, DP dulu. Ah, kamu mah matre. Masa sama temen sendiri diduitin terus kamu mah? Ini Jakarta, bosku. Boska, bosku, boska, bosku. Eh, DP. Apa so kamu tahu informasi apa? Ya udah, ntar Inyong tanyain ya. Apaan belum juga ditanyain kamu? Udah DP nggak bisa balik lagi lah. Ah, si BH, kamu mah parah. Udah masuk, nggak bisa. Oh iya, besok gimana? Interview ya? Iya. Terus kamu ada persiapan khusus nggak? Kalau ada bilang sama aku ya, siapa tahu aku bisa bantu. Nggak ada. Palingan juga aku cuma belajar buat pelajarin visi misi perusahaan aja, udah itu cukup. Gitu. Tunggu deh. Ini kok pelayannya nggak datang-datang ya, Ben? Ya udah, coba aku kesana dulu ya. Nggak usah, biar aku aja. Ya, saya narik dulu ya. Pokoknya mah ditunggu informasinya. Awas kalau bohong. Bentar, itu baru. Tenang Kang, Badrun akan berusaha mencari info tentang Bonita. Demi Kang Amin ini. Demi Kang Amin, kamu mah demi DP meren. Udah sana, jemput orderan, cepetan. Bea. Sip. Duduk. Nah, duduk. Mana infonya? Masalahnya Inyong udah ditagih mulu sama Kang Amin. DP dulu. Doi. Iyalah, satu info harus ada doi. Nih. Apa-apaan 5.000? Tambah lagi goceng. Ya udah, mana cepetan sekarang infonya. Ya, ini fakta penting nih kalau mau deketin Bonita. Bonita itu sayang banget pak mamanya. Jadi kalau mau deketin Bonita, deketin dulu mamanya. Gitu. Oh gitu. Iya. Penting nih. Oh iya, Inyong juga ada info penting buat kamu. Ini pesan dari Bonita. Pesan apa? DP dulu. Ih, kok minta DP? Ini penting masalahnya. Oh gitu. Nah, gitu dong. Apa pesannya? Suruh buka WA. Buka WA. Oh, Dodoe. Oh, Dodoe, kasihan kita lupa, aduh. Hah, kita sudah ditunggu-tunggu. Ya sudah aja kita pergi dulu ya. Ini bocah kayak cacing kepanasan sih. Ini doi, ini doi. Pak, Pak. Lihat nih, Po. Sekarang Junet udah jadi gober. Alhamdulillah. Berarti enak dong, mulai besok udah nggak numpang makan lagi dong di mari. Wah, lu udah jadi gober aja, Net. Iya dong, Bang. Syukur dah. Jadi biar lu cepet ngelunasin utang ke empok lu. Pada ngapa sih? Yang satu bahas makan, yang satu bahas utang. Kagak seneng apa lihat orang punya kerjaan baru? Ya elah, sensi amat lu. Po, dapat orderan nih. Gimana nih? Ya udah nih, tinggal lu pencet aja terima orderannya. Repot amat sih lu. Terus gimana? Ya udah, sekarang lu berangkat, Gi. Jemput sono penumpang lu. Oh, oke. Tapi ini di mana, Po? Kagak tahu daerah sini. Bang, lu anterin Gi, si Junet. Gua lagi. Ya udah ayo, Bang. Po, jalan dulu ya. Hati-hati. Maaf. Mas, gimana sih? Udah nggak apa-apa lah. Gimana Ben itu Ben? Kan besok mau dipakai buat interview. Ya udah nggak apa-apa, nanti bisa aku cuci ini. Yaudah kalau gitu nanti pulang kamu anterin aku ya. Aku mau beliin kemeja baru buat kamu. Udah kan nggak usah, bisa dicuci. Nggak apa-apa Ben, nggak usah ngebantah ya. Atas nama Riri. Iya, kok bawa penumpang, Mas? Enggak, Mbak. Ini cuma nganter aja. Oh, yaudah saya buru-buru. Ayo, Bo. Sorry nih, telat tadi macet. Nggak apa-apa kok. Belum lama baru nyampe juga. Beneran baru sampai? Kok Dodoe kasihan, kok kita so buru-buru lah. Mar, jadi Kang beli sepatu atau slop atau apa sih? Slop sendal ya? Jadi soalnya emang sekarang ibu lagi butuhnya sendal. Oh, jadi sendal. Ya udah, yuk. Ayo. Bentar, Mas. Ngikutin maps-nya. Kayaknya kita muter-muter sini aja. Saya pikir begitu, Mbak. Maaf, Mbak. Saya baru soalnya. Kagak tahu juga daerah sini. Gimana sih? Saya nggak hafal daerah sini. Ya udah kita jalan aja dulu. Bang. Junet kagak tahu alamatnya, Bang. Ya elah gitu aja kagak tahu. Lu tadi tinggal lurus, ketemu gang kanan, mentok kanan, ketemu tiang listrik kiri. Oh, pusing dah gua, Bang. Kalau abang tahu, kenapa abang aja yang nggak nganterin saya? Ya udah nih, Bang. Iya, Kalian bawa juga nih HP Junet. kesini doang kagak ngerti. Ya elah, Bang, bantuin, Bang. Bener, Bang, tahu daerah sini. Tahu, kan emang lewat sini, Mbak. Bukannya dari tadi udah muterin sini. Kagak, itu perasaan Mbak aja. Wah! Berhenti lu! Oh, begitu. Sekarang lu ngegober, Wo. Nggak setia kawan lo. Lu mau ngajakin perang lagi sama gua? Jadi, perang kedua kita. Kagak, gua gantiin si Junet bentaran. Dia kan kagak tahu daerah sini. Oh, kirain lu ngegober. Nggak setia kawan lu. Terus, sekarang lu mau kemana nih? Gua juga bingung. Ya, gimana sih lu? Lah, gua mah kagak ngerti yang beginian, Wo. Terus saya gimana? Bisa telat saya meetingnya. Yaudah, kita jalan lagi. Ben. Hai. Halo. Hai. Ngapain kalian? Ini kita temenin Akang ke Bonita belanja-belanja. Oh, beli apa, Bun? Ini beli sandal buat ibu. Lo mau belanja juga? Iya, ada yang mau dicari. Hehehe, Cie, nyari apa? Apaan sih nih temen lu nggak jelas nih? Yaudah kalau gitu kita mau balik duluan ya. Yaudah kalau gitu gue juga masuk ya. Oke. Ya, dah. Hati-hati. Duluan ya. Fasung kuat. BBNP tua. Pacarnya maksudnya. Apa? Cantik. Enggak, biasa aja. Cantik kok. Enggak, udah yuk, balik, balik, balik. Kenapa sih kok bete?